rekoñesidu no agradese ba konvidadus, i nune'e mós ba Exelénsia Sekretáriu Estadu Asuntus Kombatentes ne'ebé mak ohin ami agradese. Dala ida tan. Ne'ebé husu ba inan-aman sira, agradese. Fó hanoin ba malu. Ita saláriu buka meius ida halo oinsá para aban-bainrua ita-nia oan sira atu bele kaer governu. Oinsá ita-nia oan sira eduka sira di'ak para dala ida mós konflitu hanesan loroloron. Tuku malu, baku malu, hirus malu, han ne'e ha'u, imi-nia aman, imi-nia maun, ha'u la'ós ida. Ida. Husu ba inan-aman sira, haruka ba eskola, mai S1, S2, tenke bá ne'ebá. Osan rai didi'ak ba sira-nia oan sira, imi-nia oan sira, labele imi gasta demais. Imi fiar ba, respeita ba. Ita uluk halo funu, ita dehan de'it, mate ka moris ukun rasik an. Ne'ebé ha'u dehan, mate ka moris ukun rasik an, sira dehan. Sira. Ita saláriu kuaze ida, 400 resin mate. Só ita saláriu mak hatudu ita-nia inan-aman mate na'in hira entrega ba Sekretáriu Estadu. Mesti nonook de'it, mesma coisa que ita nega tiha sira-nia mate. Ha'u husu ba inan-aman sira, fiar malu ba, respeita malu ba. Ha'u-nia parabéns espesiál ba ha'u-nia alin feto, Señora Maria Filipe Gama. Iha liafuan balu ne'ebé ohin ha'u copy paste. Dehan, feto ida mesak bele fó solusaun ba problema boot ida, karik ita mane sira la fó. Maibé ha'u atu dehan mós liafuan simples ida tan. Ho lian espíritu nian dehan, feto ida mesak iha ninia isin-lolon, mas nia la mesak iha espíritu. Mane ida mesak iha ninia isin-lolon, mas nia la mesak iha espíritu nia oin. Tanba ne'e, ho grasa sira hotu, hanesan imi-nia alin, hanesan imi-nia oan, hanesan matebian sira barbarak iha Timor laran, espesiál saláriu oan sira. Ha'u bele hatete mós ba ita-boot sira iha momentu ne'e. Saláriu oan sira ne'ebé iha ai-laran, liuhosi 95% sira koñese mós sira-nia alin ne'ebé agora ko'alia ne'e. Tanba ne'e ho sentimentu ne'ebé kle'an tebes, ho onra ne'ebé boot tebes, ohin ha'u bele mai soe hela ha'u-nia mensajen laek ida iha fatin ida-ne'e. Karik ema seluk la rona, mas mate sira bele rona mós. Karik sira la iha klamar, la'ós ha'u-nia kulpa. Mas karik sira iha klamar, sira rona no sei fó tulun. Atu nune'e ita bele hamutuk hodi fó valór ne'ebé di'ak liután ba ita-nia erói sira ne'ebé mate, hodi fila rai lulik ida-ne'e, sai Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Ha'u-nia alin feto Nija, nia bele hatete ona mai ha'u katak nia la husu ba Estadu saida mak Estadu atu fó ba nia, mas nia husu hela ba nia an saida mak nia atu kontribui ba Estadu. Mai ita hotu basa liman ba nia. Hakarak agradese espesiál ba Na'i Xefe Suku ho autoridade sira hotu. Tanba ha'u hatene katak liuhosi ita-boot sira-nia kontribuisaun no kooperasaun direta ka indireta, maibé bele fó resposta ba kiak ida ninia halerik no faluk ida ninia matan-been. La'ós Estadu de'it mak fó, mas ita-boot sira fó rasik tiha ona. I ha'u husu ida-ne'e atu akontese nafatin iha nasaun ida-ne'e nia leten. Espesiál iha fatin ida-ne'e.